رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الرحمة المهداة للعالمين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نحن اليوم في ثاني أركان الإسلام، ألا وهي الصلاة ومقدماتها، وهي الطهارة. شروط الصلاة الطهارة والاستقبال وستر العورة. هذا هو ثاني أركان الإسلام، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم هي الأولى، والثانية هي الصلاة، والثالثة هي الزكاة، والرابعة هي الصيام، والخامسة هي حج بيت الله الحرام. ونحن الآن في الثاني من أركان الإسلام. Sheikh begins by praising Allah subhanahu wa ta'ala, sending blessings on the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, and praising Allah. Glory be to you, O Allah. We have no knowledge except that which you have taught us. Indeed, you are the all-knowing and all-wise. We are now at the second pillar of Islam, which is the pillar of the prayer. And before the prayer is the introduction of the wudu. And the prayer is the second pillar of Islam, and the third being the zakah, and then fasting and hajj. So we are now at the prerequisites of the prayer itself, and starting with the purification. وإن عن الأعمال سيل الرجل غدا يبدأ بها من أول. بعد شهادة أن لا إله إلا الله أول ما يسأل عنه الإنسان يوم القيامة الصلاة، فإن أجاب عنها تجاوز الملك إلى السؤال عن الأشياء الثانية، وإلا فلا. وإن عن الأعمال سيل الرجل غدا يبدأ بها من أول. إذا سئل الإنسان يوم القيامة على شهادة أن لا إله إلا الله عن أي شيء من الأمانة يبدأ بالصلاة، فإن أجاب عنها يتجاوز الملك إلى السؤال عن الأشياء الأخرى، وإلا فلا. هي المقدمة. The first question, the first thing the person would be asked about on the Day of Judgment is the prayer. And if the prayer is correct, then everything else follows. They would be asked about everything else after that. If the prayer is not correct, then everything else becomes corrupted. And there's no need even to look at the actions after the prayer. So وقد عبر الله تعالى عن الصلاة بالإيمان فسماها إيمانا ومفتاح هذا الإيمان الطهارة. So Allah subhanahu wa ta'ala has referred to the prayer itself as iman. And the key to this iman is purification. قال تعالى: وما كان الله ليضيع إيمانكم أي صلاتكم، لأن الصحابة في أول الوقت 16 شهرا كانوا يصلون إلى بيت المقدس، ونسخ الله هذه القبلة إلى بيت الله الحرام، يعني الكعبة المشرفة. فأسف الصحابة قالوا: ما بال صلاتنا في الماضي هل هي صحيحة؟ الله تعالى قال: وما كان الله ليضيع إيمانكم. كم شهر؟ 16 شهرا 16 months. So before it was for 16 months that the companions were praying towards Bayt al-Maqdis in Jerusalem, and then afterwards the Qibla was changed to the Kaaba. So they were wondering, what is the state of our prayers before? Will they be accepted? So Allah subhanahu wa ta'ala revealed the verse, and Allah would not allow your iman to be lost. And here the iman was referring to the prayer. So the word iman was being used instead of prayer to show that their prayers would not be lost for praying towards Bayt al-Maqdis. وآخر ما أوصى به النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة الصلاة الصلاة. كان آخر ما أوصى به صلى الله عليه وسلم الصلاة الصلاة، معناها لا تتركوا الصلاة، الزموا الصلاة، الزموا الصلاة ولا تضيعوها. آخر ما أوصى به رسول الله صلى الله عليه وسلم. The last advice that the Prophet صلى الله عليه وسلم gave was the prayer. He advised the prayer, as in don't leave it and don't abandon it and pay attention to it. والصلاة إذا لم توجد أركانها وشروطها بما فرضها الله تعالى عليها عبارة عن حركات وسكنات لا فائدة فيها. الصورة ليست مقصودة، إنما المقصود الصلاة الشرعية المشتملة على شروط وأركان، بمعرفة شروطها وأركانها والخشوع فيها، معناها ظاهرها وباطنها، أوقاتها بأن يعرف الإنسان الأوقات،
ويعرف شروطها من طهارة وستر عورة واستقبال ورفع حدث إلى غير ذلك، وإلا فلا الصورة ليست مقصودة. What is meant by the prayer is not just simply the outward appearance of prayer, but rather the real prayer which meets its requirements and prerequisites and conditions internally and externally. Otherwise, then the prayer is not valid, and the prayer, it's not simply just the image of the prayer, it's not just some superficial thing that is required. لا بد من شروطها وأركانها والخشوع فيها ظاهرا وباطنا. It needs its pillars and its conditions, internal and its humility and attention, internally and externally. وإلا فيقع الإنسان في قوله تعالى فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Otherwise, a person might fall into the category, or a person would fall into the category that Allah subhanahu wa ta'ala says, Wail, woe, in a special place in hellfire for those who pray, who are heedless towards their prayer. فهم غافلون لا يأتون بشروطها ولا أركانها ولا يأتون بها خاشعين. So they're truly heedless, that they do not meet the conditions of their prayer and the prerequisites, nor the pillars of their prayer. ولما ضرب أبو الغلام المجوسي لعنه الله تعالى عمر بن الخطاب رضي الله عنه واستشهد عمر، جاء الطبيب وقاس الجرح فيه فسقاه لبنا فجاء اللبن من الجرح فعرف أنه ميت، يعني سقاه لبن لأجل أن يعرف هل الجرح ماء عميقا أو منهيا للحياة أو فيه أمل. فلما سقاه لبنا جاء اللبن من نفس الجرح فأيس من حياة عمر، فقال ائتوني بوضوء لا إيمان لمن لا صلاة له فتوضأ وصلى. So then once Umar radiallahu anhu was killed, was hit by Abu Lu'lu al-Majusi, then the doctor came and he was checking to see if there was any hope that he could survive. So he gave him some milk, and the milk exited from the wound. So it was known that Umar radiallahu anhu had only just a few more moments to live. So he said, so he immediately said, bring me my wudu, so that he could make wudu. He said there is no iman for he who does not have prayer, and he made his wudu and he prayed. فهذه الصلوات التي نفعلها نحن المسلمون الآن غالبها 99 منها باطلة وبدون مبالغة، هذا هو الصحيح والحقيقة. So this prayer that we do as Muslims nowadays, and 99% of it, without exaggeration, is invalid. هذا هو الحقيقة. This is the reality. إذا نظرنا إلى الحقائق الآن فالناس غالبهم لا يعرف اغتسال الجنابة، لا يعرف الغسل من الجنابة على أي مذهب. So if we look at the overwhelming majority, then we will see that most people, they do not know how to purify themselves from the major ritual impurity based on any madhab's opinion. فدخوله للمساجد حرام إجماعا بدون خلاف. So this person's entry into the masajid is forbidden by consensus of the scholars. فدخولهم للمساجد واهتمامهم بها حرام إجماعا. So it's haram for them to enter the masajid and to attend the masajid. وأسوأ من ذلك مسألة لا ينظر إليها الناس. And worse than that is another matter that people don't even pay attention to. تجد رجلا مثلا يساعد في المساجد ويهتم بها ويتبرع وهو لا يبالي بأهله هل صلوا أو لم يصلوا. Worse than that is the person who تجد رجلا مهتما بالمساجد pays attention and goes and always attends masjids and يتبرع ويخدم ويفعل. He donates to them and serves them and helps and does all sorts of things, but he doesn't pay attention to his own family, whether they prayed or not, or whether لم يسأل أهله ولم يعلمهم صلاة ولا طهارة. He has not asked his family, nor has he taught them the prayer or the purification. فاهتمامه بهذه المساجد وضع للشيء في غير محله. So then his attention to these masajid is placing something in other than its place. قال العلماء إن من اهتم بالصلاة وهو لم يهتم بها حقيقة لأنه لم يتعلم العلم. قال العلماء إن من اهتم بالصلاة وترك أهله ولم يأمرهم بالصلاة فهو يحشر يوم القيامة مع المضيعين للصلاة، مع أنه هو لم يصلي حقيقة لأنه لم يتعلم.
It was said by the scholars, as far as those people who pay are very attentive towards the prayer, and that person generally is not attentive towards لأنه لم his يتعلم prayer حقيقة. because he did not learn in reality. وعلى كل حال لو أنه But تطهر regardless, وصلى even if his prayer, even if he was properly praying and he was attentive towards his prayer, but he allowed his family to miss their prayers and not perform them, then he would be raised on the Day of Judgment amongst the people who didn't pray. محافظ تضيع على أهلي يذروا في زمرة المضيعين يحشر. من حافظ على الصلاة وترك أهله هو الإمام بالصلاة فيحشر يوم القيامة كما قال من عطاء الله وغيره مع فرعون وهامان وجنوده. It was mentioned by Ibn Athaillah and other than him that this person who prays his prayers but does not pay attention to the prayers of his family, then he would be raised on the Day of Judgment with مع فرعون وهامان وأصحابهم. With Fir'aun and Haman and the other disbelievers. قال المؤلف رحمه الله تعالى فصل وتحصل الطهارة بما من التغير بشيء سلما. بدأ المؤلف بباب الطهارة، والآن ذكر الطهارة المياه التي تصح بها الطهارة. قال تحصل الطهارة معناها رفع الحدث، وحكم الخبث بما معناها بماء سلم من التغير بأي شيء خارج عن الماء أو ما يقارنه غالبا أو ما يلازمه غالبا كمثل دهن وكمثل عسل وسكر وصابون إلى غير ذلك، لم يتغير لونه ولا طعمه ولا رائحته بما يفارقه غالبا. هذا تحصل به الطهارة من رفع الحدث وحكم الخبث. This is the chapter. It says the book of purification. It says and the chapter and purification occurs with water that is not changed with anything that would change its taste or its smell or its color. بما يفارقه غالبا. Because with something that is normally not with water, so something that is like honey or soap or whatever, all of these things which are not naturally found around water or around a place that you derive water from, then this is not allowed to be used for purification. So for the water that can be used is water that is not changed by something other than water or what is normally found around water. إذا تغير بنجس طرح، إذا تغير بالأشياء النجسة كالدم والخمر وغير ذلك فهذا نجس طرح، معناه لا يصلح للعادة ولا للعبادة. وإذا تغير بطاهر كصابون وعصير وعسل فهو صالح للعادات دون العبادة، فيمكن الإنسان يغسل به ثوبه ويطبخ به ولكنه لا يصلح للعبادة. So it says if it changed with something impure, if the water changed by its color, taste, or smell by something impure, then this water is impermissible to use. And if it changed then through something pure, then it is not permissible to use for purification unless يصلح للعادات معناه كغسل الثياب والطبخ وغير ذلك. So if it is changed by something pure, then it can be used to clean things and so on, but not for the act of purification. وما هو الطاهر وما هو النجس؟ So what is pure and what is impure? لم يتكلم المؤلف على الطاهر والنجس. It is not mentioned in this book that what is pure and what is impure. الطاهر ميت ما لا دم له والبحري ولو طالت حياته. ميتات ما لا دم لها كالخنفساء والأشياء التي لا تحلها الديدان والحشرات هذه طاهرة. أنا بالنسبة للصلاة ليست بالنسبة للأكل. بالنسبة إذا مست الإنسان أو سقطت في ماء فهذا طاهر. بالنسبة لأعيانها لا بالنسبة للأكل. بالنسبة للطهارة هذه الطاهرة ميت ما لا دم له، وكذلك البحري ولو طالت حياته ببر، والأشياء المذكات والجمادات كلها معناها الأشجار والحشيش والتراب والأحجار، الجمادات كلها التي لم تحلها الحياة إلا ما يسكر وهو الخمر. طاهر ميت ما لا دم له كالحشرات الديدان والأشياء التي لم تحل النمل والأشياء التي البحريات كلها ميتاتها هي طاهرة. Pure things include the dead of that which does not have any blood, such as كمثل النمل
وكمثل الديدان such as ants والحشرات or الكثيرة. worms or many insects. Or يعني إذا كان الحشرة عندها دم ف لا هذه ميتة هذا نجسة. No. So any insect that does not have any كمثل القملة هذه لها دم أصل. blood, or for example, lice would be impure, and if it is killed. So any dead of anything that does not have blood. هذا ميتاته طاهرة بالنسبة للطهارة لا بالنسبة للأكل. Also, the dead of the sea is pure, and these things are pure in terms of the purification. بالنسبة للصلاة لو صليت عليها أو سقطت في ماء هذه طاهرة. In terms of if it falls into water, or if you pray in an area that has these things in it, and then. هذا لا بالنسبة للأكل هذا يقال له المباح ليس لا يقال له الطاهر. But in terms of eating, these are considered permissible, but they're not considered pure. In some cases, and some of these things are considered pure. والجمادات كلها أشجارا وحشيشا وأحجارا. Also, any solid objects, naturally occurring rocks, dirt, trees, etc. These are all pure. إلا المسكرة. Except that which causes drunkenness. نعم والحي كله طاهر يعني سواء كان آدميا أو حيوانا مباحا كالبقر والغنم أو كلابا أو خنزيرا أو حميرا فهذه كلها طاهرات ما دامت حية فلو مست الإنسان في الصلاة فصلاته صحيحة. أنا الحي كل ما يمشي على وجه الأرض حيا. Every living thing that walks on the earth also is كل حي ما دامت روحه موجودة حية خلاص. حتى الخنزير. So even a pig, if it touches somebody in their prayer, as long as it's أو كلب living, أو حمار